Hey friends, tini ni o video wngkha bahai khe touch point show khainani. Nora ano nugwi mankha na touch point show wng tongo, aboni bagwi swkang thana nangnai setting o. Haikhe setting o hapdi. Setting o hapmani yagulo developer option o thangdi. Tomungno developer option nini aro nukjaya wng tongkhe, bahai khe nukjak rwnai description o a video ni link tongo, naimannai. Tabuk oro naidi show touch nukgano, haikhe on kharidi, haikhe no touch point show wngnai. Tomungno nwng o video no chajak khe subscribe khaidi, like khaidi, tei bell icon no click khaidi. Bell icon no click khaimani wngkha jephuru ang video upload khaio notification nini aro sogwinai.